Chinese language, pelajaran bahasa Cina. Cieng, tukang gorengan. Ciwang, tukang ojek, Grab, Gojek. Cituk, Cina ngantuk. Citang, Cina bontang. Ciasem, pinggir kali ada pohon asem. Cisadane, jenis IR padi 62 tahun 90-an. Cimindi, daerah sekitar Cimahi. Cirebon, Indramayu ngetan sedikit ke timur sedikit. Indramayu belah sono. Cipali, jalan tol besutan Jokowi, Cikampek sampai Cirebon. Cihuy, mantap sekali.